Dai ni hpyi ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, kaji 51 kaw na 56 hta na rai nga ai. Dai ni gaw pru sa wa nna, shi a matu lajang da makang na, Samari masha ni a kahtawng langai mi de shang ma ai. Shi a myi man Yerusalem mare de yawng na sam sam ai majaw, dai ni gaw shi hpe n hkap la ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu hpe Samari mare masha ni n hkap la ai lam hte, Madu Karai Kasang gaw Yaku hte Yawhan hpe sharin shaga ai lam, Madu Karai Kasang hpe n hkap la ai Samari masha ni hpe, kasa Yaku hte Yawhan gaw lamu ntsa kaw na wan jahkrat let jahten kau na tsun wa ai. Shaloi Madu Yesu gaw kasa lahkawng yan hpe myit shanyem na matu tsun shadum ai. Shi Madu kaw na shagrit shanyem ai myit hpe sharin la na matu tsun ai. Anhte ni a prat hta e mung, kaja dik ai hku ap nawng daw jau nga tim, masha ni ning hkap ai hkrum sha ai ten, shing n rai, tinang hpe zai ai ladat ni hte tsun shaga kanawn mazum ai ten ni hta e, gara hku bai hta nga ta? Tinang a hpyen wa hpe n ju n dawng ai shaloi, bai lu la ai mahtai ni gaw, yup n pyaw ai, myit kahtet ai, sai rawt ai, hkamja lam hta hkra machyi wa ai re. Dai zawn hkam sha ai lam ni hpe hpyen wa chye shaloi dik hkra pyaw ai. Dai majaw, tinang galaw ai kaja ai magam bungli ni gaw, tinang a matu hte masha ni a matu mung akyu rawng ai, jet ai ngwipyaw simsa lam hpe lu la na teng sha rai nga ai law.